Shona mi tin awe, nos tin bishita awe den studio, nos ta bai kombersá un rato awe den programa. Otro banda mi tin Endrick, Endrick ku ta join nos awe den programa. Pa pakiko? Pasobra ku resientemente, mi ta usa e palabra resientemente pasobra oktober el a lansa un kompania nobo. Bo mes sa den pleno pandemia nos hendenan ta ta eksplorando mas otro plataformanan pa asina por hasi negoshi i den e kaso aki e parti di e parti digital a bira hopi hopi mas pidi desde aña pasá. Anto mi di Andre awe ku ta konta nos un poko di su konsepto di su produkto awe ta join nos den programa komo un young entrepreneur tambe. Andre un bon dia, bon bini den e programa. Kon ta bai Andre? Bon dia Layo, masha danki pa tuma mi mainta, un felis mainta pa tur bo oyentenan tambe ku ta skucha bo, bo 20 mil oyentenan ku ta skucha bo tur mainta. Komo bai? Placer, ami ta hopi bon, mi ta hopi bon, pero mi ta mira ku bo ta mihó, pasobra bo ta bo ta bon bezig, e un poko tempu mi a follow bo, e bo ta aktivo ku ku un proyekto nobo i mi a komprende e proyekto a kana bon tambe. Sí, ya, básicamente djis pa bo sa un tiki di ke proyecto ta bai. Manera bo sa caba, mi tin un dos compania cu mi tata. Un di pest control y un di haci bari limpia, etcetera. Anto ami mes ta bezig ta haci marketing pa nan riba Facebook. Ke mi mes ta haci marketing digital pa nan, etcetera. Anto aña pasa na october, hon haciendo marketing, mi a bin cu e idea, anto mi ta manera tur nos clientenan caba conoci, manera nos ta spuit na Café Nul Tachtig, etcetera. Anto mi a bai riba nan Facebook, anto riba nan Facebook mi no a wak manera cu nan ta haci. E tipo di marketing aki digital ban pone persistent, ke men konsistentemente. Anto ora mi pensa pues kiko ke ubo mi kuminsá yama hendenan kende ta wak si nan ta interesá den loke mi ta hasi. Anto una bes mi a yama un hende, el a bai di dos, di tres, di kuater, di sinku, anto awe nos ta na basta kompania kaba di loke ta trata esaki. E marketing digital ta un yabi masha importante den negoshi, no? Hopi hopi importante pasobra manera kita pasa ta hopi hende ainda ta hasi manera traditional marketing ku ta manera bo sa manera bo ta bai kas flyer papia ku hende esei ainda ta esei ainda ta bon pero kiko ta pasa ta awendia tur hende tin un telefon asta e hende di mas grandi bo we asta bo wela tin un smartphone awor ta scroll henter dia esei ta bira manera e tur kos ku tur hende tin un dia den su man anto ya nos ta lanta un kompania di marketing digital i ya te ainda ta bayendo bon no mane. Ya, i kontami un poko kon e tin kada e otro, kon klientenan ta aserká bosonan, kiko tur bosonan por ofresé nan? Ok, basikamente ki nos ta hasi ta, nos ta koi, ban pone un kompania su Facebook i Instagram, anto e nos ta hasié di nos, ke men nos di kontrol'é. Ok. Ke men ban pone ora bo ta wak un kompania ta post, anan mi no ta post, nos ta manera den e background ta post pa nan, etcetera. Anto awor te awor ke nos tin tres pakete. Ku ta bira pasá un pakete manera un pa un lugá chikitu, un lugá ménos ku rekurso i un lugá hopi mas grandi. Ke men esei ta loke basikamente nos ta hasi, nos ta hasi marketing digital, nos ta traha flyer, tur kos, basikamente tur kos ku ta enserá digital nos ta hasi, si. Website tambe etcetera, tur esaki. I e ta dunando bon resultado, entre hendenan ta komprondiendo mas i mas ku e parti digital bo no por laga afó mas den bo negoshi. Bo. Ku mi no, ku nos no por laga fuma, pero komo ripara ku mas hende mester di dje, pasobra na Aruba mes no tin hopi kompania ta hasié. Tin un par di kompania ta hasié, pero nan manera bo no ta wak nan aktivo efo. Bo komo òf tin par di hende ta bisa no ta importante, mi mes ta hasié. Pero e ideologia manera ku manera ku iMarket trese ta manera hende ta bisa si, pero mi mes por hasi marketing. Pero mi ta mi ta purba splika nan manera e diferensia ta ku manera si anan hasi marketing ku anos hasi marketing, ideologia ta pa bo wak ku nos marketing ta bai trese mas kliente pa bo. Esei ta e doel anto ora nos ta hasi marketing. I pero e reakshon ta haltu no. Paso mi mi ta mi ta komprondé Hendrik e poko ku mi a hasi research riba digital marketing no ta yega bo ta yega hisa bende un flyer riba Facebook anto kere bo ta e kliente. E tin hopi kos su tras no. E tin e tin hopi kos su tras mane Awendia hende ta mes konta mi ora nos ta papia di boost un post of algo asina. Hende ta yega post algo, anto skibi algo anto pone ariba. Kla bum bum e ta bai yega leu. Hende no ta bai asina mane. Osea e flyer mester ta pa kumsa e mester ta aantrekkelijk pa e persona ku ta bai wak. E mester tin un bon caption skibi anto ora bo ta boost tin hende ta a lami boost sinku dòler pone sinku dòler pum klik boost. Pero no ta bai lesa kiko tur enkele bo mester pa target hende te unda ku bo mester. Pakiko Facebook ta yega asina leu ku ban pone. Ta tin un persona ta buska pa traha un kas, anto bra mane mi tin un kompania di konstrukshon, anto bra bo por boost e post di tal manera e ta yega tur e hendenan ku ta spesifikamente buskando pa traha un kas. Ke manera no ta bai yega ku hende ku no tin mester pa e yega na dje, òf un hende ku tin gana di kome, òf un hende ku a post al e una mi òf riba wrak e namba tur eseinan, tur esakinan e post e boostmento bo por edit di tal manera ku e ta target tal hende so. Ya, e ta target ègt esnan ku tin mester e momento di bo servisio, no? Korekto, asina e ta target. Ya. Kon kon e e e e ta bayendo ku Instagram? Pasobra nos sa ku na Aruba por ta ainda nos ta hopi kustumbrá ku Facebook, pero e generashon ku ta biniendo awor aki ta mas Instagram, no? Korekto, si. Hopi, hopi tene tur e, tur e doñonan to di mane kompanianan ku mi tin ku ta mane yong tambe, tambe ta gusta, Instagram, tambe ta ya. gusta Instagram. Pero hopi ainda ta Facebook, Facebook, Facebook. I di bèrdat, komo nos ta mane wak, mane nos ta duna kada tambe mane resultado pa wak kiko nos ta hasiendo etcetera. Di bèrdat Facebook ta esun ku ta haya mas manera Mas cliente? Mas reaccion, mas cliente, mas hende ta message. Pasobra ainda na Aruba hopi hende no ta usa Instagram. Mane as in, den mi concepto ta hopi hende no ta wak. A nos ta us'e hopi, nos ta pone riba hopi, pero tin menos hende e riba ku mas hende di mas lihe ta wak e icon di Facebook, klik riba Facebook, scroll, scroll, scroll. Tiki riba Instagram, pero e reaccion poko poko ta kumsa lanta via Instagram awor, no? Pa esnan ku no sa, Ender, kiko kon kon abo mes ta bo ta bo ta kompará un Facebook ku Instagram, kiko ta hasi nan tòg diferente di otro? So nan ta social media, bo ta pone potrèt tambe, pero tòg mi ta mi ta sinti ku Instagram no ta mesun, ya, Facebook ta manera manera nan ta bisa Facebook ta mas mas redo, Instagram ta mas potrèt leuk. Ki ta pasa ta e ta dos diferente no. Si, mas splika e modo. E ta bèrdat, pasobra ta dos wak. Riba Facebook hende ta post tuko i loko. Tuko i loko, ok. Tuko i loko. Tur notisia, tur redo. Tur redo, tur kos ku pasa. Ken a bai ke sei, ken a bai ke sei, bo ta hesa riba Facebook. Tur kos. Anto Instagram ta mas tantu manera bo ta haya un hende saka nèchi riba bikini, bikini bisti nèchi asina. Ke men e ta mas manera. Y un caption chikito tambe bibia, no? Si, chikito. Nada historia. Korekto, pero ta manera un profesional. Pero manera Facebook ta manera e tin hopi, e tin hopi mas users. E tin hopi users. Entonces ki ta pasa ta, na Aruba hopi hende tambe ta gusta redo. Anto mayoria hende na Aruba, hende ta riba Facebook. Bo ta comprende ke men e riba ta e riba. Nos ta, bo por promote, manera nos ta riba Instagram, nos ta promote tambe riba Instagram, promote algo, pero Di ora nos ta promote mas hopi esun di Facebook, e ta haya hopi mas menos reaccion ke esun manera ku nos ta pone riba Facebook, esun di Instagram. Pero then again, bo mester tin manera, komo ta bisa, produktonan òf manera captionnan manera aantrekkelijk pa asina hende por kuminsá bai bai mas riba Instagram, no? Loke nos ta hasiendo tambe djis pa djis pa mi bisa lihe manera pa hende kuminsá subi mas riba Instagram ta pone tambe ora nos subi un post òf algo pasobra awendia ora bo pone manera like en share bo ta gana 5 florin. Un kos asina ki riba Facebook hende ta like pa loko. Kiko nos ta hasiendo? Nos ta poniendo buta e link manera di Instagram, ku manera bo sa bo tin ku follow e page ki, sigui e page ki, sigui su storianan, pa asina bo sa hendenan na Aruba kumsa drenta mas den e parti di Instagram. Awo Twitter, Twitter ta popular ainda Ender? Twitter a kai basta? No, pa pa nos el a kai basta. El a kai basta, e no ta bo no ta mir'é fuerte pa hasi promocion. Pa no, pa nos no, pa nos, nos a purb'é i awor ki tambe hopi un kos hopi komun ku tin ta TikTok. TikTok no, TikTok tambe TikTok ta. Tambe, no La sé. bira un hit desde aña pasá, no? Correcto, la bira un hit grandi aña pasá, anto abra hopi hendenan nobo ku nos ta yendo ta ta bisando ku manera, ah, bo ta hasi Facebook, bo ta hasi Instagram, pero bo ta hasi TikTok? Ya, ya. Bo comprende? Anto abra enan ta unda nos ta hinka nos mes awor pa hendenan ku ta desea di sa promote nan business riba TikTok tambe ta bai tin soon pa nos habi esei tambe, no? Ke ben TikTok tambe nan por haya message privá ku info. Sí, Ya, sí, sí, ok. claro. Mi no ta mucho into it ku TikTok. Laidiana a habri TikTok pa mi, pero mi no ta mucho into it, pero mi sa ku Ta hopi popular Sí, ariba. ta hopi popular. Un video por yega bai gewoon yega fur rond di E por mundo, no? hopi, e por yega hopi hopi leu. Vooral si bo tin un producto ku bo ke hiba mane worldwide, ban pone asina, anto bre ora ta mas fácil bo hasi riba TikTok tambe. Pero Facebook pa nos ta keda e prioridat. E ta prioridat Sí, awor e aki. ta prioridat. Na Aruba hopi hende ta riba Facebook. Hopi, hopi hende. Hopi I nan nos ta haya mas hopi reakshon. Ya, ya. Esnan ku ta interesá den bo servisio, Endre, kon nan por kontak boso nan? Nan por kontak nos na imarkaruba@gmail.com òf nos number di telefon ku ta 564 0108 òf 563 2530. 2530 e riba nan por haya boso nan. Ke bendesí aña pasá, Oktober, boso a mira necesidad y boso a cuminsa cu henter e proyecto. Y nos a cuminsa. Mi no ta, mi no por gana. Ma gu, semper mi a haci marketing cu otro dos compania, mi a gusta y el a crece mas ley di loke mi a kere cu el lo crece. Correcto. Comprende? Anto pero ya, esey ta basicamente loke nos ta haciendo. Tambe djis pa mi nombra acerca, awor ki den mitad di juni nos ta bay tin mane un online business magazine ta nos cu nos ta bay saca. E ta mane un Aruba's online, online business magazine, sorry. Anto e den ta bay tin tur e clientenan cu nos tin caba y tur esunnan acerca cu kier a binde e magazine. Ta bay tin un magazine cu bo ta bay, mesco ora bo ta bay un revi, bo ta yega un dokter of algo asina, bo ta bay un revista, bo ta bay un exclusivo of algo asina ta bay ta. Nos ta bay sak'é pa wak con e ta bay. Den e caso aki den bo telefon, online? Den bo telefon, digital. Den bo telefon, digital e ta bay Bo ta. por scroll door di dje, bo por wak tur e companianan cu nos tin of si bo mester algo. Bo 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 haye momento den magazine. Correcto. Hopi interesante con cosnan ta cambiando hopi lihe, Andre. Sí. Y den mundo digital awor ki tur hende tene. Antes mi bisa, sí, sí, pero hende grande usa telefon. Hasta mi wela. Mi wela tin 60, casi 70 aña, ainda ta scroll Facebook. E riba ta tu cos. Tu cos, pa como ta facilidad fe. Bo pone un portret riba y la sa. Di bia. Awor bo pone un re, redo so. Redo so ta busca, maar riba Facebook ta henter dia. Wak ki noticia di kai ta hot. Ora la woku ta den election ki gemeente, tu kopo ta riba. Tu kopo ta riba, hopi bon, wel interesante. Andrew, mi, mi ta agradecido pa join nos awe rato den den programa, hopi éxito ku esaki, manera bo ta bisa, esaki ta e way to do it den momento na, Correcto, na sí. aki y pa hopi tempo pasobra si bo no tin e forma aki di hasi mercadeo, dado momento bo ta keda atras, no? Correcto, asina mes. Wel Leo, masha danki pa e oportunidad, anto bra te next bia. Tu kos bon, danki, Danki. danki pa join nos.